Aamma pissanganassaaq Saarap sukkassutsini uani qanoq Pernille Vilskimut misilittagartoorujussuarmut qanoq inissikkumaarnersoq taavalu aamma Pernille Lewinskyp angusarisimasai ataqqillugit qanoq ingerlajumaarnersoq. Aallartipput. Pernille Lewinsky siulliulluni saaverpoq. Arsaq anivoq. Tassa una unammineq siulleq, arsaq siulleq una takusinnaassagunarparput tassa sivisungaatsiarsuarmi ingerlanneqarpoq. Tassa uuma Sara Lewinskyp pikkoriffigisai ilaa tassa ukua taasartakkagut stopboltit sanasarpai pikkoriffigisorujussuullugillu. Aamma isiginnaartut massakkut amerliartornerani aamma takusinnaavarput Saaq illersortariaavikkua isiginnaartarfinni allagartarsualiorlutik takkussuussimapput. Qularnaatsorujussuarmik marluullutik semifinalimi ippassaq ajugaapput. Sara Lindskov Jacobsen aamma Pernille Lewinsky. Sætimi siullermi Martha Jonathansen SAK-minngaanneersoq Sara Lindskov Jacobsenimut malinnaammersoraluarpoq, sætilli aappaani malunnartorujussuanngorpoq Sara Lindskov Jacobsen pikkorinnerungaatsiartoq. Taavalu Pernille Lewinsky semifinalernermini Idun Brobergimut APK-minngaanneersumut 21-6, 21-6-imut ajugaalluni. Tassa 20 minut inorlugit Lewinsky unammivoq taavalu Sara minutsit 25, 26 qooqaat unammivoq taamalu. Tamarmik sætsit marlunnik ajugangaatsiarlutik. Pernille Lewinsky maannakkut tallimaraarluni siuarpoq. Sara Lindskov marloraaqqasoq. Tassa uani Saaqqap mianersuutigissavaa, Pernille Lewinsky arsaq tigumiaraangamiuk Sara tunuarterpallaannginnaveersaarnissani. Taamaluttaaq aamma mianersuutigissavaa ukua Pernille Lewinskyp stopbolt sanasartagai. Taakkua tassa oqimaqatigiisartussaassavai imaattoq. Arsap inissinnissani eqqortumik. Kisianni aamma eqqoriarsinnaassavaa imaluunniit naatsorsuutigikanneriarsinnaassavaa immaqa arsat sivisuumik ingerlattariarunigit aalajangiisuutinnaveersaarlugit. Taava unammineq sivitsoriartornerani immaqa Pernille Lewinskyp qasujaartornerani nammineq sukkatsikkiartornermini ajugaanissaanut qulakkeersinnaavaa. Sara Lindskov pointinnaqqippoq. 5-6. Iluatsitsorujussuarluni. Aap. Kukkorujussuarluni saaveraluarpoq Sara. Assut aallartinnermini Sara annilaangarpasippoq, pissangarpasippoq. Servi inissilluagaanni ajorpoq suli maannamut. Pernille Lewinskyp sakkortunaarpaa taamalu Sara Lindskov Jacobsen arfinileraarpoq. Arsaq taarsernissaat immaqa marluullutik sakkortunaaqattaaramik arsaq. Anisimanngilaq. Aap. Torrallavillugu sueqquanut ilillugu. Tassa ukiut pingasut tulleriit Sara Lindskov Jacobsen finalimut annguppoq. Arnat ataasiakkaarneranni siorna nunatsinni inuusunnersaalluni arnat ataasiakkaarneranni Nuummi unammersuartoqarmat taamani ajugaavoq Juliane Brønlund Ilulissaninngaanneersoq ajugaaffigalugu. Siorna pissartanngorniunnerat Ilulissani ingerlanneqarneranni Mille Kongstad Tennisklubben Qaqortuminngaanneersoq pissanganaqisumik unammivaa Sara Lindskov Jacobsen sætip pingajuanni matchbolteqareerluni taamaattoq ajorsarfigalugu Mille Kongstad. Tassa uani aamma unamminermi Minutsini siullerni iluaqutigilluinnarpaa, iluamik annerusumik suli smashiinngilarluunniit. Taamatut arsat sivisuumik ingerlatinniarsaraluit taavalu sapinngisamik uunga titarnerup tunorliup eqqaatungaani arsaq inissinniarsarinnavillugit. Arsaq anivoq. Tassa pointimik ataasiinnarmik nikingallutik ingerlaarusaarput. Joo. Arsaq anivoq naligiilerput. Saa, pissangarpasilluni, siornartuminngaanniit soorlu takusarnitsinninngaanniit maannakkut pissusaa ilungersorpalunnerulaarpoq soorunami unammisaammat aamma sakkortunerunermik. Arsaq anivoq Sara Lindskov pointimik ataatsimik siuarpoq. Taavalu minutsi ataaseq oqaloqatigiittussanngorput. Tassa uani coacherisut uani qularnanngitsumik ataata Paniillu misilittagaanut eqqutaaraluit. Apeqqutaasorujussuussooq taavalu Pernille Lewinsky taamatut kammalaatiminik, holdkammeratiminik tapersersorneqarluni coacherneqarnera assigiinngitsorujussuusinnaapput taamatut qanoq unammineq ingerlaqqissanersoq. Kisianni suli una unammineq aalajangiiffiunngilluinnarpoq, aatsaat aallartitut oqaatigisinnaasaraarput. Aammalu taama naligiitsigiinnassappata qularnanngitsumik una unamminerup første sætip naartornera aalajangiisorujussuussaavoq. Pernille Lewinsky nangaasooqattaarpoq arsaq aninersoq, aninnginnersorluunniit nangaaffigisaqattaarlugu taamaalilluni pointinik marlunnik uani unamminermi siullermeerluni kinguarpoq. Pointinik marlunnik siuaqqallattaalaarnikuugaluarpoq. Aap. Tassa qularnanngitsumik tassa piffissalerluarluni Sara unammigunik taannartaa qularnanngitsumik aamma sakkuisussaavaa pingaartorujussuaq. Arsaq anisimanngilaq, taamaalilluni Pernille Lewinsky aqqanileraarpoq. Aatsaannguaq ersaartaattunut tusaasinnaasugut tassa U15-it arnat iligiiaarneranni finalertut Nattoralimminngaanneersut Pilunnguaq Hegelund aamma Miinannguaq Petersen pissartanngorput. Ajugaaffigalugit Aimi Sørensen B-67-iminngaanneersoq aamma Janne Lyberth SPG 86-iminngaanneersoq. 12-12 maanna naligeeqqilerput. Pissanganagimmi finale ingerlanniannguatsiarpaat. Aajuna arsaq anisoq. Tamatumuuna aninngimmat. Tassa maluginiassavarput. Pernille Lewinsky pointinnaqqippoq. Tassa maluginiassavarput Sara unittoorlunilu qaffaqqiallattarnera. Una peqqutiginerullugu Pernille Lewinsky sukkatsiallakkaangami taava Sara ilaannikkut unittoortarnera malunnarpoq. Kisiannili aamma Pernille Lewinsky uniallattorlu Sara sukkatsinnermi aamma taamatut imminut pointinik taamaalillutik paarlagiaallutik tunioraapput. Assut taakkortai ukua stopboltinik taasartakkat imaat, badminton, katsiaq uuma talerpiatungaaninngaanniit saamimmut illuatungaani aallartillugu taannartaasaarput pisariuteqattaarpoq tassuuna. Arsaq anivoq. Taamaalilluni Pernille Lewinsky pointimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. 12-14-imik kinguaraluarsinnarluni. Aasa torrallaqattaarpaa assut, inissilluaqattaarpaa. Aatsaannguaq siullermik 15-15 pointinnannermini una taasartagaa sweep droppeq atorlugu, Pernille Lewinsky talerpialungaani inissippaa, pakasangaatsiarlugu. Tassa taakkua assut iluatseqattaarpai takisuumik anaasuusaarlugu taava imaattali ingerlanera piliutit arsat anaalivinnerani unikkatsiaq unitsillugu. Unammilluaqaaq tamarmik. Assut takutitsilluaqaat aamma nunatsinni tamaani arnanut taamatut takornartaavoq. Oqaatigisarparput. Aap. Taama pikkorititsisut arnat unammisartut aqutsiortorujussuupput. Suu. Siorna aamma tassa arnat inersimasut ataasiakkaarnermut finalernera taama tassa pissanganartorujussuuvoq Mille Kongstad Sara Lindskovilu finalermata. Aap. Kisianni uani pitsaassuseq takutinneqartoq assorsuaq qaffasippoq. Assorujussuaq. Unamminerit arsaq uteqattaarneri amerlasoorpassuupput. Aammalu malunnartorujussuuvoq imminut ammaaffigineruersaarluta aappaat, suu, smashiippat taava tassa aappaat pisaritinnissaa annilaangigamikku taamatut. Sakkukinaalaalaarpaa. Pointi tassa qulakkeerpaseruttorlugu. Arpatseqattaatsilaavittarpoq Sara. Tassa una Pernille Lewinskyp taamatut misilittagaqartorujussuunera takusinnaavarput. Suu. Titarnerp tunorlermit tisaavanut uteqattaartillugu. Ja. Tassa Pernille Lewinskip uani oqaloqatigillatsiarnerani eqqaavaa, namminermut allaassutigisinnaallugit Saqqamut iluatsissanngikkaluaruniuk imaat, Saqqa sukkanerunera taavalu aamma qularnanngitsumik qasujaassusaa uani unamminermi aalajangiisuusinnaalluarpoq. 18-18. Tassa marluullutik uani sapinngisamik piffissarujussuaq atortarpaat. Tassa internationalit aalajangersut malillugit tassa 20 sekundit iluanni periarfissaqarput taakkua, imaat servertigoreernissaa. Sara Lindskov pointimik ataatsimik siuarpoq. 19-18. Taavalu Saqqa maannakkut piffissaq sivisoorujorujussuaq atortarpaa anersaartornini. Aap. Aaqqinniarsaralugu tullia aallartitsinnagu. Naligiikannissagunarput. Suu, sakkortoorujussuusarami Pernille Lewinsky taamaattumik titarnerup tunorliup tungaanut patitseriarnissaa pasitsaanneqartorlu. Nitsisaralannguanut inisseriataartaramiuk. Attoqqillannasoringajavikkaluarpoq. 20 sæt bold. 19. Pernille Lewinskymut. Sara piffissalerlugu anivoq. 20-20, 22-muussapput. 22-muussanngorput. Pissanganassusia. Assut. Assorujussuaq inissilluarpaa. Qungujulaarami una taaka. Aap. Pernille Lewinsky iluatseqattaarami taakku. Tassa unamminerup ingerlanerani aamma taamatut iluatsiinnavissanersoq pissanganassaaq aamma. Nukissaqarnermini. Suu. Tassa. Aatsaannguaq unammeqqammerami sætip aappaani qanoq ingerlarsortigiinnavissinnaanersoq. Nalunaarut 22-20-mik ajugavoq. Tassa pissanganassaaq uani, Sara qanoq qisuariassanersoq. Eqqoriarsinnaavara, uani første sætimi ajugaasoq aamma qularnanngitsumik, immaqa uani Pernille Lewinskyp nukissaqarnerusutut pissuseqarnissaa eqqoriarsinnaavara peqqutigalugu tresætissagaluarunik taava eqqoriarsinnaavara aamma Sara ajugaanissaa. Kisianni qularnanngitsumik Pernille Lewinsky uani anden sætimi sukkasuumik periarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaavoq unammineq aalajangiiffigipallareerlugu taamatut. Takanna klubbeqatinilu oqaloqatigiipput. Minutsit marluk missiliorlugit piffissaqarput. Sætsinik inneranni oqaloqatigiinnissamut. Tassa takusinnaasara malillugu inuup pissusaa soorlu unamminermi taamatut Sara ajornartorsiorpalunneruvoq. Aap. Uani unamminermi. Taavalu Pernille Lewinsky taamatut unamminermi pissusaa atuarlugu, timaa atuarlugu eqqissisimanerulluni, overskudeqarluni, akeqqani qanoq pissusaa eqquaakannerlugu qanoq iliuuseqarnissaa. Taavalu aamma maannamut takusinnaasara malillugu aamma Pernille Lewinskyp misilitakkanik najoqqutaralugu aamma Sara atuapajaareersimagaa qanoq pissuseqarfigissanerlugu. Aamma unamminerit naligiiffiusut arlalipparujussuit aqqusaareernikuugamigit. Aap. Pingaartumik pointit 20 angulerneranni eqqarsarluarnissaq, kukkunaveersaarnissaq, eqqarsarluarlunilu arsamik inissiisarnissaq. Pingaaruteqartorujussuanngortarami pissangasuulernerup malitsigisaani pointit taakkua kingulliit naammassiniarnissaat ilaasa uniffigisuulaartaramikku. Tassa pissanganassaaq Sara arsaq qummuiallakkaangata, isaasalerlugu toqukkumassanerai ila. Aap. Imaat aalajangiiffigalugu taamatut soorlu imatut eqqortumik eqqorlugu, sakkortuumik eqqorlugu, taavalu pointit sakkukit imaluunniit oqinnerit pissarsiaralugu taamatut. Pissanganassaaq Sara qanoq uani anden sætimi qisuariassanersoq qanorlu sungiusaasuat siunnersorsimaneraa. Kisianni takusinnaasara malillugu uani malunnareerpoq 3-0-imik siuarnerani, Sara ajornartorsiornini qaangersimanngilaa. Aap. Ataatani qiviallattaavaa arlaatigut imaattumik aalajangiisussanik allannguutissanik ujartuilluni. Aamma kukkoqqippoq. 4-0. 4-0 kinguarneq. Taama naligiitsigalutik sætsimi siullermi ingerlareerlutik pointit sisamat amerlapput. Ilaana uani ingammik finalemi. Kisianni soorunami pointit qanittuaraakisiupput imatut, imatorujussuaq kisianni Sara nukipparujussuaq atortussaassavaa uani ajugaassaguni. Iluatsinngeqqalaalaartoq uggornartumik illuanut tunngitsoq. Tamakku aamma qamuuna nukinnik tigusisaramik. Ja, assut. Pernille Lewinsky tallimaraaqalluni maannakkut aallartitsivoq. Anivoq. Tassa uani aamma uani malunnarpoq Pernille Lewinsky taamatut kukkugaluarluniluunniit taanna imminut pilluni qungujulluni annerusumik imatut ajornartorsiutinik ujarlernani kisiannili ajornartorsiutinik aaqqiiniarnermi paani iluani ujartuilluni pivoq. Illualungaani Sara, illualungaani namminermi imminut iluaqutaasinnaaluartumik ujarsaraluarluni kisianni aportuaannarnini maannakkut ajornartorsiutigivaa. Taava Pernille Lewinsky maannakkut 7-2-mik siuarpoq. Uani unamminermi aatsaat taama siuaqqatigilerpoq. Ja. Unamminermi siuliani pointinik sisamanioqqooqqaaq. Setsimi siullermi siuaqqanikuuvoq. Pointinik tallimanik uani unamminermi siuaqqanikuugunanngilaq. Assorsuaq ajornartorsiorpoq ajoraluartumik Sara sukkatsinnerusariaqarpoq. Suu, aamma. Aamma piumassuseqarpalunnerusariaqarpoq uani. Suu. Upperpasinnerullugu iluatsissinnaasoq. Tassa pointerpaaluunniit marluk pingasunik iluatsitsisinnaavugut uani aallaqqilluni namminerlu inuttoq misigalugu, angusinnaallugu, ajugaaffigisinnaallugu, piumassuseqarnini takutillugu akeqqaminut, sapernani aamma. Tassa nutaamik misilippaa imaattoq, naatsumik serverluni. Qularnanngitsumik takoqqissaarpoq uani aamma, naatsumik serveqqinnissaa una iluatsimmat. Naamik. Tassa aatsaannguartut una imaattarami unamminermi badmintonimi soorlu servi ukua iluatsippata taava ingerlatiinnarlugu pillugu allanngortinnagu. Yes. Pernille Lewinsky uani. Pisariartortorujussuugaa maanna. Uani massakkut pointiinnakkuni Pernille tassa neriuppunga Aqqaluup ataataata Sara arlaatigut kaammattortariaqaraq oqaluttuullugu imaaliorut aatsaat ajugaasinnaavugut. Tassalu 11-4-mik siuarmat minutsi ataaseq oqaloqatigiittussanngorput. Tupannalaassooq uani, taama unammisut sukkatigisumik naammasseriasaassappat. Tassa minutsit 15 orluilluunniugunarpoq maannakkut unammineq ingerlareerpoq. Taamalu aamma 46 sivisutiginngilaq. Taamaammat anden sætimi uani Sara tammaviapiloornissaa ajugaassaguni ilungersortariaqarpoq. Kisianni maannamut takusinnaasara malillugu imatut Sara periarfissaqarpallaanngilaq. Arsaq illuanungaani anaagaluaruniuk taava Pernille Lewinsky arlaatigut aalajangereerpalussimalluni pissuseqarluni arsaq itertittarpaa aammalu inissittuaannangajavillugu sumut inissineqarnissaa arsaq. Sara Lindskov saassussisutut inisseriarnissaanut periarfissinnaveersaaqqissaarlugu Pernille Lewinsky maannakkut pigami. Taama qanittunnguamik pisinnarlugu isuanut, taava aamma qanittumut taamaasinnarlugu isuanut. Taamaasioqattaarlugu tassa arpatseqattaarpaa, assoroortippaa assut. Una unamminerni akeraalluta imaluunniit illersuisuunitsinni soorlu akeqqagut unammigaangatsigit ujartortarparput sanngiiffii. Tassa uani maannamut Saaqqap suli nassaarinngilaa Pernille Lewinskyp sanngiiffii. Maanna tassa. Oi, 13-4. Tassa. Immaqa qularnanngitsumik immaqa Sara ukiorpaalussuarni kingullerni nunatsinni badmintonimut unammisarnerni aatsaat taamak immaqa saasalerlugu ikkatigisitsigivur. Suu. Assut. Aamma inuusoqiamiuk imaassanngilaq una ajorsarfiuguniuk silarsuaq unittoq. Kisiannili una ilinniarfittut tiguuniuk aamma suli periarfissanik ujartuinissanik aammalu Danmarkimi najugaqarnermini suli eqqartornerulissavaa suna ima amigaatiginerlugit. Kisianni unammineq suli naammasseqqajanngilaq, imaassinnaavoq unamminermut uteqqittoq uani. Soorlu taamatut uani ingerlaannaruni arsaq ammut, arsaq ammut tamatsigut ammoorsinnaaguniuk taamaalilluni Pernille Lewinskylu allatut ajornartumik arsaq qummoortuartillugu taava Sara Lindskov Jacobsenip arsaq aalajangiiffigalugu anaasarsinnaasuuguniuk tassa pointerpaalunnik pillunilu uteqqissinnaassuuq unamminermut. Kisianni maannamut ajoraluartumik isikkoqanngilaq taamatut. 14-6. Eqquiarsinnaavara, Pernille Lewinsky oqaloqatigiilerani assorujussuaq ima Sara ernumagivaa. Aap. Sukkaqimmat aammalu konditionigillunilu taamatut piginnaasai Danmarkimili aamma maannakkut unammisartuunini peqqutigalugu naatsorsuutigisimavaa naluarpaa unammineq sakkortunerujorujussuarmik ingerlanneqarnissaa. Uani maannakkumut isikkoqartillugu 16-7-imik killiffeqarfinni maannakkut naatsorsuutigisinnaavara Pernille Lewinsky oqinaaraa. Aap. Aamma timikkut piginnaasaqartorujussuugaluarluni kisianni eqqarsartaatik qamuuna taanna aalajangersinnaassuseq eqqarsarnerlu. Taakku aamma apeqqutaangaatsiartarami timi qamuunalu eqqarsaatit suleqatigeeqqissaartariaqarami. Angusarissaassagaanni tassani timersuummi aamma. Tassa uani Saaqqami misilittuuguniuk arsaq aalajangernaveersaarlugu. Kisianni arsaq ingerlatiinnavillugu, sapinngisamik sivisoorujussuarmik ingerlanniarsariinnavillugu. Kisianni massakkut uani saavernera naappallaarpoq, aalajangiiffigissallugu sapernanngippallaaqaaq Pernille. Taamatut unamminermiin uani malunnartorujussuuvoq oqaatigalugu qallunaatut Pernille Lewinskyp unamminermi Sara Lindskogimut Jakobsenimut overskudeqarnerujorujussuaq malunnarpoq. Taavalu ajugaasimassuseqarnera aammalu uani unamminermi arsaq patittagai taamatut inissiisarneri assorsuaq Sara Lindskogimut ajornartorsiutaasorujussuupput. Tassa massakkut 20-8, anisat timissat er matchbold massakkut, qularnanngitsumik ajornannginnaarisimalluni Pernille Lewinsky massakkut matchbold anaalerpaa. Saaqqallu ingerlaannaq arsaq qummoortullu aalajangiiffiginiarlugu pivai. Aana uani Pernille Lewinsky ajugaangaatsiarpoq unamminermi. Aamma takusinnaavarput qanoq Pernille Lewinsky nuannaartigisoq. Taamatut aamma kammalaataata pilluaqqullugu ornillugu neqilaarneqarpoq. Qularnanngitsumik naatsorsorsinnaavara Sara tupalaarsimassaaq uuma unamminerup aalajangiiffiginera taamak sukkatigisumik inerneqarmat. Kisianni neriuppunga una uniffiginagu ingerlaarnini pikkoreerivimmi suli taamatut ingerlaarnini ingerlatiinnassagaa taamatullu aamma siunissami qularnanngivissumik pissartanngoqattaartarnissani taamatut qulakkeersinnaaqigamiuk. Una Ja, Pernille, tillykke med din titel som grønlandsmester. Jo, tak. Mange tak. Hvad var dit oplæg til den her kamp? Åh, jeg var meget nervøs, fordi at jeg ved, at Sara, hun er en super god spiller. Så jeg var rigtig nervøs, og ja, hun gjorde det godt. Rigtig, rigtig godt. Men hvordan har du bestemt dig at spille hende i den her kamp? Jamen, jeg havde egentlig fokuseret mere på mit eget spil, for jeg var ret træt efter mixen, så det var egentlig bare, at jeg skulle nå Saras bolde, og så presse hende. Så det var det, jeg prøvede. Sara, du tabte første sæt med 20-22, men så kom hun langt foran i andet sæt. Hvad skete der egentlig der? Åh, jeg tror, jeg blev træt, og så snart jeg kommer bagud, så tror jeg bare, at jeg opgav på en eller anden måde i andet sæt, fordi jeg var så træt. Hun havde virkelig kørt mig rundt over det hele, så jeg var helt smadret til sidst. Men hvad var dit oplæg til den her kamp? Hvordan ville du spille mod Pernille? Altså, jeg havde set Pernille spille før, men det er sjovt, fordi vi har jo trænet i samme klub, men vi har aldrig spillet mod hinanden før. Så vi vidste egentlig ikke, hvordan vi spillede. Så jeg tænkte bare, altså, jeg ville bare prøve at se i første sæt, hvordan det ville gå, og så prøve at se derfra, hvad jeg kunne rette på under mit spil. Men hvad har du på af den der kamp? Det er jo første gang, du spiller mod Pernille. Rent erfaringsmæssigt, hvad har du på af den her kamp? Åh, en masse. Altså, jeg er jo slet ikke vant til at møde så god en spiller her til GM. Så jeg synes bare, det er fedt, hun er kommet, og man kan få lidt mere modstand på en eller anden måde i finalen. Altså, det er virkelig fedt at spille mod hende, og jeg har fået meget ud af det selvfølgelig, som jeg kan tage med næste gang. Pernille, hvad var dit sportslige udbytte af den her kamp? Altså, jeg havde selvfølgelig håbet på sejr, men jeg havde faktisk regnet med, at jeg ville være rigtig, rigtig træt, og det var jeg også i første sæt. Men jeg fik tag på hende i andet, og det gav mig lidt luft. Så, men udgangspunktet var sejr, men jeg var godt klar over, at Sara kunne give mig kamp til stregen. Der venter en finale mere i damedouble. Hvad siger ressourcerne lige nu? De er flade, men jeg skal lige ud og have noget mad, og så må vi se. Så håber jeg, at min makker, hun tager over. Sara Lindskov, du skal også i finale igen i damedouble. Hvordan er motivationen til den kamp? Ekstra høj nu, når man lige har mistet en guldmedalje og fået en sølv i stedet for, så jeg tror, jeg vil prøve at få en guld nu. Held og lykke med det hele. Ja, tak. Tak. Sara Lindskov Jacobsen, aatsaannguaq Pernille Lewinskyimut arsarluni. Qujanartumik qiimalluni, nuannaarluni, pissuseqarnera alutornarpoq. Taamaallaat aamma uani eqqaassavarput tassani, Pernille Lewinsky eqqaammagu aamma naatsorsuutigisimagaluarlugu unammineq suli sakkortunerujussuarmik ingerlanneqarnissaa. Taamaallaat aamma Sarap eqqaavaa naatsorsuutigisimagaluarlugu immaqa ingerlalluarnerunissani. Taava taamaalilluni aamma unamminerup ingerlanerani ingerlalluarnerusinnaalluni. Kisianni aamma tassani uani eqqaavaa Fartisetsi naammassimmat marluullutik annertuumik qasusimallutik. Kisiannili Pernille Lewinskyp uani andet sæt aallartinnerani ingerlaannaq takusinnaasimavaa aammalu Saaqqap taamatut kukkuluttornerujussuaa aallaavigalugu aamma unammineq namminermini sapernannginnerusumik ingerlannerulersimallugu. Taavalu aamma tupassutigilaarpaa taamak ajornanngitsigisumik uani unamminermi ajugaasinnaasimagamik. Kisiannili aamma illuatungaatigut Sara Lindskov Jacobsen oqaatigivaa uani unamminermini aamma taamatut annerusumik iliuuseqarsinnaannginnini, eqqarsimannginnini pakitsissutigilaarlugu.